Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke oonondaba xa bebecocula bebheke phaka laseNaturena befuna uqonda into yokubana kaloku ngoku isizini iququnjelwe ivaliwe, ngoku bafuna uqonda ukubana ke ngoku kuthiwani ngabadlali abanganazii-contracts phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ithi ke into ngenene nangenyaniso ikhona into ephuma ngaphakathi ethi abadlali abalishumi phaa ngaphakathi kwiKaizer Chiefs apha ke ngoJuni bazobe ke bekhutshwa ngaphakathi bethatha imithwalo yabo bechithwa phaa eNaturena ngokwamahlebezi. Ithi ke le ndaba xa bemenyezwa aba badlali liyavela igama ke likaGustin Sireno, elikaNtwari, elikaGeorge Batlou, elikaKhanyisa Mayo, elikaHappy Martian, elikaSamkelo Zwane, elika-Igadora, elikaDupreez, igama loo magama mphulaphuli ayavela. Paseka Mako liyavela naye igama lakho umfana omdala apha kula magama lamadoda siwabalileyo. Morris liyavela igama lakho umfana omdala kwigama lamadoda siwabalileyo. Into ethetha ukuthi ke baphulaphuli ke ininzi into eza kwenzeka phaa ngoJuni phaa ngaphakathi kwiqela leKaizer Chiefs. Uzothi ga ngoku aba badlali ndikubalela bona akho nomnye kuthiwa i-contract yakhe ivuselelwe. Abanye ke basenee-contracts qha bebelowuniwe, mhlawumbi bazawukhululwa ngoku kusesikweni basuke ezinye iitim. Sisiphithiphithi nje phaa ngaphakathi baphulaphuli. Ndiyona nto ngoku ibuhlungu, abafuni ude beze ngaphambili batsho straight into yokubana nantsi ilist yabadlali esibakhululeyo banga siyabakhupha ke ngoku. Siyamanxa sisebenza siyiKaizer Chiefs ngoba ithuba lincinci ngoku kuzawubheka kwi-World Cup and kusekho nento ye-pre-season efuneka baye kuyo eEurope. Zonke ezo zinto mele baziququmbele kwangoku, itsho yazeke into yokubana ngubani na umqeqeshi weKaizer Chiefs, izeziphi ii-players eziphumileyo eNaturena, izeziphi ii-players ke ezingenileyo. Okwangoku ke kusavele amagama lamadoda ndiwabaluleke baphulaphula into yokubana ke ngoJuni ekusingathi aza kulishiya iqela leKaizer Chiefs. Aliphumi ke igama likaSireno kule list, lingaphumi ke igama ke lomfana ke wakwaDupreez, Igadora, Khanyisa Mayo, George Batlou, abafana abadala baloke bekhona kule list. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ke iza kusithatha isigqibo esiqatha malunga nabo. Baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho nento yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.